Í dag ætla ég aðeins að ítreka greiningu hreyfihegðunar, en þetta er vísindaleg aðferð til að skoða og meta hvernig fólk hreyfir sig, hvernig hreyfingum er stjórnað og hvaða þættir hafa áhrif á hreyfihegðun. Þetta felur í sér ýmsar rannsóknir bæði á hreyfingum einstaklinga og það hvernig umhverfið, líkamlegir eiginleikar og svo sálfræðilegir þættir hafa áhrif á hreyfihegðunina. Helstu þættir þegar greininga hreyfihegðuna, þegar verið er að greina hreyfihegðun, eru sagðist, það verið að greina hreyfiþroska, hreyfingar og samhæfingu, hreyfihegðun í mismunandi aðstæðum, hreyfingu og heilsufar og sálfræðilegi þættir. Hreyfiþroskin, það er hvernig hreyfiþroskin þróast hjá börnum, þar með talið hvernig þau læra að hlaupa, hoppa, framkvæma og framkvæma aðra hreyfingar. Hreyfingar og samhæfingar er þá hvernig hreyfingarnar eru samhæðar, hvort sem er í íþróttum, dansi eða daglegum verkefnum. Hreyfihegðun í mismunandi aðstæðum getur breyst eftir því í hvaða umhverfi, til dæmis íþróttakeppni, æfingum eða í leik. Hreyfingar og heilsufara, þetta eru rannsóknir á tengslum hreyfingar við heilsuna, líkamlega virkni og líðan. Og síðan eru það, sálfræðilegu þættirnir, hvernig tilfinningar, hugarfar og áhugi geta haft áhrif á hreyfihegðunina. Þetta helst allt í hendur. En hvers vegna þurfum við þessa greiningu? Þetta er mjög mikilvægt verkfæri á mörgum sviðum, þar með talið í íþróttum, í sálfræði, þjálfun og menntun sem stuðlar að betri skilningi á því hvernig hreyfingarnar þróast og hvernig má bæta þær. Til dæmis í íþróttum, að það má bæta frammistöðu í íþróttum með því að greina og laga hreyfingu. Þegar endurhæfingu að ræða, þegar fólk hefur lent í slysum með einhverju öðru, það er að aðstoða fólk við að endurheimta hreyfiþroska eftir meiðsli. Og síðan er það í skólunum að stuðla heilbrigðri hreyfingu hjá börnum og unglingum. Þetta er myndin sem ég var líka með í lotunni og þetta eru, hún skiptist í þessa fjóra þætti, hreyfi nám, hreyfi stjórn, hreyfi þroski og hreyfi röskun. Og þá förum við aðeins á síðustu glæruna, þessir fjóri undirflokkar, að þetta er prófa með einföldum hætti. Það er eitt próf fyrir þjálfunina og annað eftir þjálfunina. Síðan getur þriðja prófi verið seinna til að sjá hvort að þjálfunin hafi skilað ykkur, hvort þetta sé varanlegt. En könnun og hreyfistjórn felur í sér að kanna stöður og hreyfingar og vald einstaklingsins á þeim. Áður var oftast fylgst með hreyfiþroska bara á fyrstu tveimur árum barnsins á meðan að það voru mestu framfærðnar sem áttu sér stað. En í dag er algengara að líta á hreyfiþroskan sem ævilangt ferli. Þetta er ekki eitthvað sem gerist bara á fyrstu tveimur árunum. Og þetta er sem sagt skipt í þessa fjóra undirflokka, hreyfi námið, er þá ferli bundið reynslu eða þjálfun sem leiðir til tiltölulega varanlega breytinga á hæfileikanum til að framkvæma vissa hreyfingar. Hreyfi stjórnun, að það eru aðstæðuna hér og nú þar sem hreyfiþroski og hreyfinám vísa til breytinga sem verða með tímanum. Hreyfiþroskin er skilgreindur sem aldurstengdar breytingar og aukin færni. Og síðan er það hreyfi röskun, getur náði yfir allt frá lömun til þess sem líta má á sem klossaðar eða stirðlegar hreyfingar.